Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, Computer Programming, Cyber Security pamoja na Digital Animation and Media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za Plumbing na Building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department, tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department, tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies, tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Kuyakima mwancho mo likereli Ogetembe TV akionga kiama mugusi litukeliga alialero litukolia Alhamisi je tariki 12 omotienyi no yokabere omwaka bwa kiribubere na 2025 nomo ekene kionga Alhamisi chinsa ibere cheningongoro kwaro ni ototo nyangiri otokubwatira naira kuronseme menyelio nigakorwa Wilson Makoli mwancho muligere na manga kantakane kwa chinsemo ao ime na isiko ya gusi anamono nilitukeli mulio kamaga yo kurusikwa bizikwaye omo senata abwe county ya Nyamira oyukonya ore omuliki omonene bwe kiama gya ODM munya kabakoliswa akurusikwa ne kamati anene itenderete ekioma ekyo gya ODM ritukuligoro ne bidangali niko bigante kusangwa na mwancho muligere senate nero yanyara kabage kwana litukulia lero igoro yegetambukiro gyo kiaba governor gusengwana yaba governor kwetira se kiombe kia council of governors ayo narango chikokanyumwa gokomanyumwa ncho homo ligerelia se kionga chinsa ibere hema goroba ya lero igoto skochale tubwatirane naye wika omwalio. Chumuligerelia kionga chinsa ibeto chakanengana yoko ichania koro chinsemo chikenyero kia Irianyi egotoka Amabuko sublocation ase abamenyi chinseme chyo banyaka bakuboka na iko ichana okonene magega iyomo gaka oyomo gotoka gasirityo bombwa yese mugako yesiri etari cha dogoti igatoka agaesungeti gosomero yotoka gosukuna ine asomote negento abamenyi chinseme chyo banyaka bakuboka ichanera na kureberengera byabo n'umugambi w'ichinseme chyo niganyara kwa kuro okubolia asondi ebwenzi obwate mochando onde bwenzi onyaka bagosanga do mwabo dibagali kumukia karengera lyo kwerusia obogima na karua ga chakara
Ona muna aretirinde bono mambire naria ikachinsa umwana naro yo mintote abang'ani gabo komotebi ng'a nonda korigio bwate bese yaye na kobarora gabwase amatanga narire nda acha bono korege bono nari ngocha gwakirwa esimi ng'a yaya ng'a iyo ng'abatebi bono inche no ndaire ng'ogoteba yaya oyo otokire maata endugu yane Richard Ogoti nere no aitete bono mami nabokire nari naigure bono ng'akai arisi gwachiete naende amang'ana arorokanire ororo inki naende gote omoiguo naende orio onde omwabo konyo bare komo nere barwarete amo nero ocheng'enenirie omote igoro twaba nogokumia no naende twansire esabari gocha twaikire nkaga iga twanyona ekene Arieta engoro kwa farini ende kase nyasa aba banyorire obokong'u na into nabo tore no moitano monene egekogera korugora buna twarenge nere no twarenga monere mpaka endagera tukarosia karibuya bono ekero twatukaire bono mambi buna bonyorire eke kianyorire kawa gekomonyora twabeire no gokumia okonene na into nabo tuichanite buna efamiri buna nararia yanyorire gagotonyora egento ndatebia abanto baminte especially abasacha nkeri ng'a ekero obwate ring'ana gose ekero obwate amagwasa ndonsi tiga gwasanga na abande gose nonya ntugwatorigia nabo okonyora ng'a oraebeka ng'a ring'ana ne rinene lakini onyore ng'a ne ring'ana ekero gwasangire na abanto riakeire igo etore nogokumia sana especially seito iga Ijuni ward ring'ana eri ria abasacha kweng'enta kwerusia obogima riabeire naro sana igo togosaba abanto baminto naende gochakera inche buna bono iga ninche ndangeria chiparasa chia abagaka erio totebani ng'a inki tobwenerete gokora ekero nonya nyomba amang'ana aro kwanyora ng'ana ki tokobekana erio ntokoira hatua ya okweng'enta gose ya okorusia obogima bwaito chingaki chitaraika ase eng'encho korusia obogima bwao na ekebego chia ase Nyasaye mbuya mono na mwancho morigereri chingaki aborokia na mwana bari inse kiombe gia KUPPET gose Kenya Union of Post Primary Education Teachers baganda kweroberia ase obochore banne bolbotu bwe chinsage korwase county ya Nyamira nigo beroberti gotwara omeroberio yobochori obwo lituko lia Jumapili babwatani be kiameki gose kiombe kyo nigo besokia na gokwana amange na monegoro yemeroberio yo munago tumonye muri kito fatikari December. Solidarity forever, for the union makes us strong. Ekero yatigeire inse ya matuko atatoka erio obochori bwe kiombe kia barimu ba KUPPET ime ye kaunti ya Nyamira bochie gokoreka rituko ria Jumapili ye nigo omoriki bwe meroberio ya KUPPET obono ime ye kaunti ya Nyamira Evans Matuga nigo aenekire buna emeroberio yonsi yogochia goikirania obochori oboiga nigo yaikiranire Jamuno organizing secretary twabangire obochori mbore tayari kabisa kere gento kere buya muntu tayo kwibera kuronde abarimu n'abantu abang'aini moche twakajikura no bororo twende tuchore abarai bagoturabuna abarimu pa Nyamira county ukwana na bararia emambia ya rero asomogobani oyomo imeyomo chomonene Onyamira nigo Matuga asabire siasa chomorembe na boigo obotoereru bwenekiwe chingaki aborokia barigetie gochia komochora omurayo yo baganetie edutaete kwenyoria abarimu bonse be county ya Nyamira no bochori obonene bwe union ya ito ya Nyamira KUPPET ebokare litukuria Sunday Nyamira boys gotogotebia abarimu bonse baje mambi mapema na ende tokobagana ndio morembo monene onetaba koleta buruburu ende yonse tosirio bogima unaborito arari Nairobi county asichigari chapa chigoita abana baito nonye nabo ebasabire aborokia bonzi abo bagochia waka chikura echo tibabaisa korigereria enyomba asomonta korwa korende bachore omurai urarae abarimu buya twachirege gali tukoria rero asingenjo yo mudekero ke executive secretary Mr. Yeko tutagete twakero umuntu ori very competent umuntu twakere siminga kinde yonse twanyora tari umuntu watenga akira nyarebe asingenjo bakwa the personal interest ntitweka tutagete tochora umuntu omya oyo gotora ikero ge
ntotageti ogwatananu ntumuna abarimu gosenga kya abarimu baminto itoramo ntotageti komanya sorwete egento togochara no monto nembwa yaya kubatikana naya nigo muriki bwemeroberio ya Kuppet Evans Matuga boigo ayaneke bona ase entundeye tari gochikurwanirira kerogo kende gionzi kurende nigo arorekana kumwakera ekoko George Ayeko gochiakwira ribaga ya executive secretary o Nyamira inche no organizing secretary we county ya Nyamira Kuppet Union taede kwenyuria abarimu baito nga mbangete kirogeke nabere myaka 5 na ine bakere mbia mono asenge njo baro jinga mbia banchore abu nende mbainyorie ngatinkali orora sekenyanganyire ke kubori kiroke ni yonse karonda abu abari banyamira twarigereire twachungusire twarorenga kamurangara akaeri kaberire union ka konya barimu in the name of George Ayeko Mogaka. Balimu mwanja muri support yo mwalimu oyo. Intubuna balimu be county ya Nyamira ntore tayare. Naende twatebire omuntu twakira maguta akoro ku George Ayeko Mogaka. Kingo reporter gatembe kroiga se county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba. Mwanjo muri tutigarete ase county yo ya Nyamira nigotoka mena ekamati ye chire konge iyo gotoka me ward ya Ekrenyo ebunge ya North Mugrango me county ya Nyamira igemagoroba ya lero yesokia na gotugutara chinguma nogose chinkwa na chanya lekabachiko gendera buna nigo chire yo tabugati nyomba chia kebara korengana barabu nigo batebna nyomba chia lengabo nigo chanya tokabachiko ichore chia lenge chitare gwakanirwa korende nchiro chingao chiroro echibono iga chigwakanirwa asibabolire bali bagutalia amangana ngabu nayo gotiga limorioka Samarieta anenkoro Wilson Ondeli Otao omo senior chief egesieri location Ekerenyo division Nyamira North sub county Nyamira county ase tobwate chire nene ase North Mugrango ekoro kwa ikonge ase totenene ikonge bune chire nene North Mugrango tebwatie cho na ende tebwatie stage lero ko bakikisera ntobwate echo na inde totabwate ase North Mugrango yagaje tuna abantu bale ki Victoria South Water Works Development Agency eyo egotumeka konya ntu abwate echo ende esa abantu bakogenda free of charge yani bakogenda batari koli bajibesa igo yaichorete bone kero batebi we igo bagwaka na chisiringi 10 abantu bamanyira batera ntobwati echo chibesa cyaba bodre bagwaka na chisiringi 10 cyo ngena cyamani ya ikonge marieta nengoro kuchoni mole uonsot igo bona na intwe ase ikonga serikali nende toguturwanira ndobwati bobe na choteyo echo nero tobwate cho engiya kabisa lakini bona tosikirenga abante babolire egento bagokwana bate na ikonge tobwati cho timanyeti echo ikomiki babolete bagokere echo twabwate echo gaiga bari gochafuri afrio maete ichora no ko sibigu jale ko sibigu serikali enene serikali ku na mwancho umuligererie to gendrete nayo korwa ase county ya Nyamira nigo ababwatani bechisemi korwa ase sub county ya Masaba North abo abale abatani bechiskuru boigo abanyakerogo bechikamati awo chichie soni ya bocharie mie ward ya Rigoma banyaka bagotwale bikarole tukuli alesa maigerie anyara kabaga kubwatokwa anemono igoro ya mangana yemeroberio ya CPE nigo banyara kabakwanekia na kubulio kubwatania ukosoko bwatirana hokuya gati ya borokia amo ne serikali aboigo aboiboli helikogendere chisemi ase sub county yo ere twabwate umuyego monene gase Joseph Nyasore asengenjo yo kumira BM chairpersons per school both private and public schools abasia soito no barenge mo director w'ichisemi TS and ministry Masaba North they came to grace occasion igentake na twabwate no kuria mangana implementation of CPE and the way forward to synthesize our parents so that they know what they're supposed to do. And nemono nje yoko register bana kijisea grade 3 and grade 6 aso mwaka 2026.
omoro yosipi no magani ole lakini nende twanyubwatire miaka kianda uno mwaka 10 abantu baito na bondo jenga banyumanyire curriculum design jegiri gisukuru iga abana ngosoma bale bia na bale baito they are training so well na and they are implementing the CPC mune serikali etagete serikali ya national government. Number 1 egende ya CPE naga kong bantu na kolangana twasomire rero litukoria rero yo twanyoranga nonya na barimu mbaraki understand we so ngo sabe serikali yaito beke meroberio ya bana babeli tool ya barimu babeli tool agara karo babeli tool bamanyanga ngi bago chokova asamangana na CPE ntora ya understand we ni system ngani lakini nende buneko na korani negendekia to karo twake manyire ngange tukitobana takokora binde twatware mo functionary ngengia na nto wana na to support school. So mwako this financial year a contact ya guru kwa gachecho ya skuru ya Mongoni ya ECD icho ya skuru ya Kiwanda ECD na under innovation ibirasimbira bana bagutweru sana skuru ya Metamayo birosibe buya skuru ya Eronge ngeri kiaro sizigeta yerete koru so ne class kiaronge ngiarenge mpaka new seats in a very pathetic state ne class ya Metamayo class ya skuru ya Eronge ne class ya skuru ya Nyatieko na ndeto wana ndina abarimu abachied teacher na bomb chairperson na kitora abwatra na gochimotu tutaidekire skuru etwara access rode kero sworro twaro sie parego swa nyanchonori twaro sie ya Kiwanda twaro sie ya Nyangoba ni skuru chinde chionspi na nde it's a wish ni county government ko support skuru cheto na lia mangana ya masomo arabebia ngo give torero ngoli kurunga yuji afya ngogendere kuru as create skuru county ngima lakini anda barimu abande officials batebirenga accounting to make sure ya rent regularly te commissions onera abana bono basigete turangero ngoli ya nyalibo ya cha regularly erinde banyora na ndentu arenda tablet ya digital learning asebira sweto via ECD. Mwanju muligari tukali mulio kama gayo kurusiwa ABC kumulikyo manebe kya magya ODM Moske Edwin Sifuna oiboigole omosenata bwe county ya Nairobi nigo igatia abwatani be kya mekyo kurwasa rugongo rwagusi besokire na kwena na egosina kubwatoka ibirengero byabo nemono hase batambire gose batebire buna onde bwensi okugenda mamincha na machiko yekyama goika aigwe ege susuro kolengana na machiko yekyamekyo mulikito diponi asanya na mange. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Nenkwana yabwatugetu aboli tukulie goro chingaki ereli tukelimo maegaje kiombe kia National Executive Council kumwaka isiko oyo kabeire omulikyo monene bwe kiama kia ODM museneta bwe county ya Nairobi Moske Edwin Sifuna ningobono ababwatani be kiamekyo kurworogongo rwaguse banyali we sokya na gusanga ebirengereryo byabo. Usangano munyakerogo o National Broad-Based Youth Council Bifon Magare nigo erago kere getambokero gie kamati yewe ko mwaka isiko asate birenga onde wensi kogenda mamincha na machiko ye chama nigabwenete ko ewa egesusuro buna ewenete. The removal of defiant party members, specifically in this case we now talking about our former SG Bwana Senator Sifuna Edwin. And we want to congratulate the National Executive Council of the Orange Democratic Movement for their timely move to make sure that our party is fully in line with the operations of the broad-based government. The agreement which our former party leader, the late Raila Odinga, the arrangement where he left us in. Nonyina bo ensemo yende nigo arorekana gukwanira abarai kerokende bali batali ababwatani be kiama kia ODM abo babiri bakororekana gukwanira gusegosie mebyara okuruswa bisi kwa mo Senator Edwin Sifuna. I have seen a number of Kenyans who are not members of the party, who are members of various parties, trying to advise and give their opinion on matters that really rest on the National Executive Council, that it was wrong for the SG to be removed from the party for defying the orders and the operations within the party.
umetana biboigo ni gatebire ng'ane kurwa sorogongo rwa Gusii ababwatani b'ekiama kia ODM nigo baragenderere gotinya ekiama ekio ase okugenderera kurikia ababwatani abange mase binyoro nabo igo korokia ogotenena kigima kurwa sorogongo rwa Gusii asatebire ng'a nigo orogongo roiga rubwato mo deputy party leader ase ekiama ekio oyuru mugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati eng'ana atebire ng'a mbari gochigotwara mo chandonde kurwa sorogongo roiga anena sukigerera ekiama ekio. We from the Gusii region, specifically from the Kisii and Nyamira counties, we now going to get on the road to fully mobilize members of the party to stand in the position of the party and guide the party members from the grassroots on how well they're going to be part of the national discourse ahead of the 2027 elections. From our region, we're lucky that we have both the national treasurer and the deputy party leader from this region, who I know will fully work with the remaining team to make sure that we move this country and the politics of this country to another level. Kurega ase county ya Kisii letera na igongoro kwa Dipon Hasanya na mwanjo muri togendrete mu muteneri w'abanyanyimbo ba para bari makanyete bamanyikante na traffic ime county ya Nyamira uyo manyikante na Pamela Mwita nigori tukolera twari gikaro na abanyakirogo ba boda boda kurasa sub county ya Nyamira South asubanya kaba kwanira amange nemono igoro ya mangana yo kulinda na kubwatia amachiko ye para asobotumeki bwakira lituko ilikwana kihabona abantu bonsi kunyaraka babale bakoyana kaligwa obwene no bulendi bwa magema bo chinga kibagendete gutumeka chipara asobokorerwa abo bwakira lituko ndete kwera ne president ito na mbiamono na ande mbiamono para to sabete ya January masawa para ya Keroka Ibacho ebwa tekiamo kama and then we say it from there esa kana ndende Ibacho agende igoso kenya ngono ni esoke Masimba ono tokwe ne monena mbiamono na ndende tokotebega abantu bane bari bagose celebrate batana bare tire bare to tetyo moneka to state house ebiti nango to mwezi manu kutoende to sabe para mwanche murigere to gusaba amabera sengencho botuzu kanobo bweliogi na boigo chibicha na oroboti oruo igoro ya boda boda kurwa ase county ya Nyamira nigorra chigo gwekechira ase eka kere egeke kolende tokwironera kostokwironera asoroboti orukurwa ase bunge ya Nyaribari Masaba nigo omwana siasa kurwa ase bunge yo ya Nyaribari Masaba oyiboigo oboleti gosoligetie karwo kyo bojumbe bwe bunge yo asobo chale bone umwaka bwechirwe na 2022 aseleta Beni Mugaka anyale kabaga kwanira gati ya magendero ali agenda takwanekwa insi ya serikali yo muraibwense musike William Ruto ime ye bunge yo ya Nyaribari Masaba omusike mumanyi nigakwanira hegati ye chipara chijiganda karwasigwa okorosigwa gwenyumba gosewe nyumba cheli golirianse nabo igokorosigwa gwejichiro ase ebunge yo ya Nyaribari Masaba ndete kwera ne president ito na mbiamono na ande mbiamono para to sabete ya January masawa para ya Keroka Ibacho ebwa tekiamo kama and then we say it from there esa kana ndende Ibacho agende igoso kenya ngono ni esoke Masimba ono tokwe ne monena mbiamono na ndende tokotebega abantu bane bari bagose celebrate batana bare tire bare to tetyo moneka to state house ebiti nango to mwezi manu kutoende to sabe para kanga wote ande ndikeni ya kabere para ya susera pale kutaka ga nyantrako agende Nyamasibi agende susera agende ramasa ejoso gana ne to mugeso ke Masimba kisa se pale to agire byo ko be kwere rami ega to agire tiba chance bicha ngo be kese chango be chance se government plan I don't know why lakini mbijadende bakora baso ke pale yemo nande yemo yatikara me patinde zote ebyo mheshimiwa Daniel Manduku ta maisha come ki mistake nero kutimie pare yemo me akorwa asinga joko li mileage we requested the president ande kanja ji pare Jones chibekwe ekenare pare ya soke yemo na kumisana nando me ko che ground yo chota nero rule pare patinjinde tote yo mone wense president yeito munanje tabantu ito Nyaribari Masaba
Please, Your Excellency, eto te pare kia ya Nyantrago, Nyamasivi, and the Sosia, again, there you go, Tanger Package Sota, Ramasa. Now, to come at the Mono. It's a market area, Ramasa, Pare, Command to Akachi market in Ramasa. It's the Pare and Ramasa, so that you market to Akachi Ramasa, Avan Enjivato transport your Kuramasa. Vile market ya Masima na isia kwa era. Afado ba using mata na rengo ngabateria, e president na chache aronji nyombe na halepie pare so kube kwirani. E president lore. Na mwancho mo rigererio morikyo manebwe kiama gia ODM oyo oruzetigo ya BC rituko rigoro niganya rakaba gagwesoke rituko ria lero na gukwanira igetambukiro kiaye kurusi gwa BC korengana nere Edwin Sifuna nigatabire na nigabere omwegeno na nigaguchiko yatakabo omwegenwa gochiase kiama gia ODM asobo ganya kaba konekibna nigaikire bosibwe kigambiro na kobeka ekina ase aganirie usasa mwachiria kurusi gwa kwaye ABC na niganya rakaba gagukwana na kokwanira mange nemono igoro ye kiama gia ODM asamochia aba bwatani ao kurwesiko ye kiama ekyo gosonania ase e kiama ekyo. Indeed, as far as internal differences in opinion go, my only cry is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent, and disastrous Ruto misadventure. This month marks the beginning of my 9th year as SG of ODM. I am the longest serving individual in that position. To serve that long at the feet of the enigmatic Raila Odinga needed one to summon all reservoirs of wisdom from all possible sources, but most importantly, to remain a true and loyal student of the great icon. In recent times, many respected personalities within the movement have reached out to me and the rest of the leadership, seeking a middle ground of unity, at least until the National Delegates Convention is called. I may not mention all of them, but the party trustees, and they know themselves, as well as Mama Aida Odinga and Her Excellency Ruth Odinga, the women representative for Kisumu, among others, have worked tirelessly to try and unite the party and renew the spirit of Raila in the party. But it seems the rest of the leadership, answering to instructions from elsewhere, has been unable to embrace dialogue. As I said in Busia, Raila did not raise cowards. He did not teach us to run away from hardship or challenges, but to confront them head on. Our party constitution places a responsibility on us to fight for ODM, and fight we shall. Through all lawful means, we shall fight for this great institution until the very end. We will challenge every illegal Mwanchumo ligereli karabona tokolra sema iga aye kionga chinsabire kulende asege kagetali egeke ngochitorkomira na babwata nikorwa ase skuru yo bubundi emakete muna ya trimba strach konya kwa tokoligerelia anamono emirobelia eyue egenderete ase skuru yo yokoeneke muna aba bwata nigose abarokigwa ngonyarbale obosemia amono bomanyi anemona samangana iyo bubundi gototsko chiare jeni ngorkwaro ni ototo nyaingiri kuranse mimenyerelio nigo tobwata na Wilson Makoli na kuransa matwansu ni gakorwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri genderera gotwara bolire bijami ya Gatembe TV kionga kya mamusi Baraka ninjo Gatembe ninjo dorome manana ninjo bagina ninjo ayo mulili ndigere tinamba bantu walibuno aye mariogia bucha ikolianya kwara ko maragi mabwatu matabeka nintanganga mariogia ya bucha tali buno matabeka ni madisi pare chikonywana bantu no wakani amangana iga buno hotel amangana iga hobgo no tabano no kuina ndo matere na nani nda una batebete honali mu rubili bagateba kintu kiri batebete na mariogi bosa okoborigwa kwatanganga tukunyara kuira ni rigente kana batebete we ngabono so ngaturambo so muntu gete igo zimura yeta agateba ngaki tiko burimo aina mariogi mu kuna kubuchia bikoriana kwara mariogi ya buchai koriana kwara ko maragia mabwatu matameka nitanganga ogotanga gukuburi gusye ntogote tuyi naho mugusia atebete igorenda Baraka ninjo Gatembe ninjo dorome manana bagina ninjo
tingelinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie Orwasa etobisia kene kyamagano temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine kosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri Anyagetario temie ramariogo tarikolema Anyagetario mendie sabesi yabeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigorero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase wodi ya Nyacheki ensemo y'Chisemi ekerasi gya kera ECDE nigo kiagachirwe boikiranu ekerasi kya mugonga ECDE nigo kiagachirwe boikiranu Mubamba VTC Computer Lab amonege sima kia mache. Abananchi nigo besokirie korwa ebirengereri byabo ase bamwakire mbiamono omugabana bwe county ya Kisii Omosika Paul Simba Arati. Tumefurahi sana kwa kutuletea machi hapa protector yetu. Sisi tuko karibu na Wamasai huko. Tunataka Wamasai pia Simbarati wape machi kwa sababu wanatoka huko mpaka hapa tunangangana na hao machi. Tumefurahi Simbarati, tumekushukuru. Mungu akubariki. Kutoka zamani hatukuwa na maji lakini sasa hivi tumefurahi. Na tunataka utuongezee vitu vingine hapa. Bia mana soko torandera maji watakoleira maya ayeno mumuru ito nando ndero butambe watoroserie para ere toko gete tuigwete biya igo tuisibiti turabetese umugaga ya Simbarati twamugokeire ndoje ebintu ngonya ko babire byororo otoleteira magenderero otoleteira amache gisukuru nagendete guturwanira kipara nagendete guturwanira tigagendere guturwana byonsi ndoganeti nere nane tumuganeti asensemo ya mache isena water project nigo egenderete asensemo y'Chipara Nyacheki Naikuro Suguba Road nigo yagachirwe Nyacheki Yagesicho SDA Road nigo yagachirwe Mubamba VTC Workshop Road nigo yagachirwe Lyanyanga Kera Road nigo yagachirwe na Mochengo Water Project Road nigo yagachirwe. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Kosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri Anyagetario temie ramariogo tarikolema Anyagetario mendie sabesi yabeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigorero tugucha kumurekera bunge yabo basi asensemo ya masomo imiye wodi ya Masiga West obwagachi bwe nyumba ya Kebara asigonseri primary CDE nigo bwekiro mwaelio
obwagachi bwekerasi kia gisaiga ECD anigo bwikiro mwerio bwasaba na nchi babwatukire birengereri byabo igoro yegasingia. Huyu ni mwalimu mkuu ya Gisaiga DB Comprehensive School in Masige West. I hereby recommend the wood job that has been done by our wood governor. Behind me here you can see a preschool classroom that has been done. It is complete, although we have not been the toilets for the preschool have not been built. There is also need for an extra one so that we can have BP1 and BP2 in the same block. We want again to thank our wood governor for the wood development he's doing. As we saw, is one of the best governors in the country, and what he has done here is a reflection of what was shown in the nationally. So again, we have water that is serving the community that has been installed in our school. Obwagachi bwekerasi kia Irongo ECDE nigo bwikiro mwerio. Obwagachi bwekerasi kia Mosora ECDE nigo bwikiro mwerio. Na obwagachi bwekerasi kia Inani ECDE nigo bwikiro mwerio. Bwasaba na nchi babwatukire birengereri byabo igoro yegasingia yabereke gokorwa. Iko irane limbu yamano. Somo MC andi mbu yamana sokwagachira abacu kuri nyumba munige sarate. Zabana naye mbu yamana sogosirana n'umwana moke obera amanere mwende kusongeza kazi. Ninashukuru kwa vile tumechengewa nini klasi ya ECD na gavana wetu ambaye ni Simba Arati na mtoto anaitwa Jacob Baraka. Hivyo kwa hivyo ni kusema sisi tuko na bahati, tumeona nini maendeleo kabla hatujakufa. Sisi iko na miaka mingi, sio ati ni walo tuko miaka mingi. Tumeona ile maendeleo kaunti simelete. Na naendelea kama ingewezekana. Gavana na MC wake huyu warudishe na raundi ya pili ili wamalize ile kazi waliwacha. Ile imebakia. Gavana alichaguliwa kama mtu wa nini kufanya kazi mzuri, yeye ndio namba 1 katika kaunti 47. Asense moyo bochenu obwagachi weli yabo MCH nigo bagenderete. Abwasaba na nchi babwatukire birengereri byabo kubwatikana no kugania kwabere kwa miaka mingi. Tunaona ni vizuri sana mheshimiwa wetu Bwana Paulo Simba Arati ametusaidia hospitali yetu hapa. Tena deputy speaker wetu Bwana Honorable Jacob Baraka, tunaona ni vizuri unatuletea hii maendeleo hapa Kiwali yabo. Itatusaidia wagonjwa, watoto, watu wakubwa, tutatibiwa hapa. Engote baiga somo nerepoito Simba Arati. Aembu yamana soko toletere nyagitari. Kare ya rengensera ro ya beire igoro munene. Ngote abana abantu bagendire kubuja. Otomendere maternity ebuje na intutonyolera abana ngega iga. Ntoko genda atambe. Naone okubarugwa changege katonyolera orora abana. Akyo maneno itombi yamano. Ngo gwakera asante enene mono. No MC ito Jacob mapema. Mbuya mono tata wato sira naye togendere to koboko kugendera kyo ayana makumi arase Masige aseri yabo, yani okono gokumye kene bikone toroche tutanya korra kuruo koigurwa omwana ito Jacob Baraka okorire gekone Simba Arati bakorire bikone tutakwane nandi tutamente nandi tutarusi ejene nyagitari toteneine. Obwagachi we dispensary ya Nyabisia nigo bwikiro mwerio. Asense mwechi para obwagachi we para ya Gionseri Lianyatigo Road nigo bwikiranire. Obwagachi we para ya Kianogire Road amonichi ndecho nyinge nigo bwikiranire.
sensemo ya mache egesima Kenya chenge nigo kiarosiwe egatia yande. Ine nuganeti konyora jisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January yuegenderete nigo bakuru chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody tango kwa Jackson Omae igondo mwalimu Kabere ase school ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located ase Nyaliwali Masaba constituency ward ya Gasusu Karoweka ase junction ya Geteri. Aiga ase college yetu abanafunzi tubwate chinjira mbalimbali tukubakonya ekorama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba ase ngenjo ye school fees kero mwanafunzi ekira ase college yetu kubakonya tule kubayijoleria kusips eje kuba funding kurwa ase serikali pamoja na funding kurwa ase Higher Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobworora na kutabukia pekwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaye baito pamoja na bayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira bakonye isikalia nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Ine nuganeti konyora jisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January yuegenderete nigo bakuru chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody tango kwa Jackson Omae igondo mwalimu Kabere ase school ya Tirimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located ase Nyaliwali Masaba constituency ward ya Gasusu Karoweka ase junction ya Geteri. Aiga ase college yetu abanafunzi tubwate chinjira mbalimbali tukubakonya ekorama itenga abayibuli baito gotwara baro bwaba ase ngenjo ye school fees kero mwanafunzi ekira ase college yetu kubakonya tule kubayijoleria kusips eje kuba funding kurwa ase serikali pamoja na funding kurwa ase Higher Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobworora na kutabukia pekwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaye baito pamoja na bayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira bakonye isikalia nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology.
Mwanjomo ligarili karibu nsema iga yengambo ya gatembe lituko lia lero namna natika kumanya nigotole na bagani kurwase eskuru ya Riatirimba bagatamna Riatirimba Technical and Vocational College na chingaki ngoba manyekani kurwasa kwa kware gukorio abakoroga far right nigo akorokwa Paul Chacha uyore omoli kyomono gosere registra kurwase eskuru ya Riatirimba kocha ase obwati kuna ya plan yakundi oyole omodept registrar nabo igo oyo tusinyene nera ni gakorokwa Jacqueline omae ase tokokwanira amange igoro yeskuru iga ya Riatirimba honyoro mwanju muligereri amangana ACP ni gabwatana tina mangana ya obubundi gose kisemi cy'obubundi na gara skuru muna kiga kiroro irinde aje umuligereri gose amate yawo gose omwirio ndi bwatenya kabakanyora omanyi na kyo kiaretire abageni abaise skuru banyaka bakwirariria amaboli awo na gusanga naye igoro yeskuru iga ya Riatirimba bago kibatenga ladies first na zimaitinga gosenda gose karonda jakire madam ya pilini ara ruga introduction yake ngigoro yeskuru mbia mono marari asa mareta ngoro ku yaplin nyakonde nje deputy registrar assessor ya Riatirimba. Na Chacha niliambiwa leo nisungumze Kiswahili kwa sababu yako. Yeah. So nikikauka hapa utaona vile utanifanya sababu Kiswahili cha soya sana si mdomo chetu. Ndio. Tukianza na wewe ningependa tuanzie tu kati ya zile ambazo ama yale mafunzo ambayo mnapeana katika shule ya Riatirimba. Mmoja yao tunaona hapa ni yanajulikana kama building and civil engineering. Kuna mtu hapo nje nyumbani ajui ukimwambia kwamba unaenda kufanya ama unataka kusomea building and civil engineering inamaanisha nini? Asante sana. Kwanza ningependa kusema kwamba siku hizi wanafunzi wengi wanamaliza shule lakini hawajui the career path to take. Sasa tumekuja na habari njema kwamba tumekuja kuwajulisha kwamba kuna the best career path to take after umemaliza form 4. So kwa upande wa building and civil engineering hapa tunaongelea ujenzi wa nyumba na pia barabara na bridges. Kwa mfano zile common courses ambazo ziko kwa building and civil engineering department tuko na courses kama masonry, tuko na plumbing, tuko na carpentry na pia tuko na civil engineering. So nikielezea kwa urefu kidogo course kama masonry ni course ambayo inahusiana na mjengo, mambo ya ujenzi. So inafunza mwanafunzi jinsi ambavyo anaanza ujenzi from the interpretation of the building drawings, anaenda anaweka foundation, kutoka hapo anaweza erect walls mpaka kwa plastering. So ukiangalia katika our society ama in the current economy nyumba zinajengwa kila siku. Sasa hakuna siku mason atakosa kazi ya kufanya. So ndio maana tunawaambia wazazi na wanafunzi wetu ambao wanatutazama ya kwamba mtu akifanya mason hakuna siku atakosa kazi, kwa maana kila siku nyumba zinajengwa na kwa hivyo atajimudu kimaisha. Kosi ingine ambayo iko kwa building and civil engineering ni plumbing. Baada umejenga nyumba lazima uifanyie mambo ya piping sasa. Piping na sanitation na drainage. So hiyo ndio plumbing. Na it is very essential in every building. Sasa hiyo ndio plumbing na pia hakuna kukosa kazi. Na pia hakuna kukosa kazi. So baada nyumba imejengwa lazima ifanyiwe plumbing. Na sasa kuna ingine inaitwa carpentry and joinery. Sasa kama umeshajenga nyumba yako lazima uifurnish. Sasa hapo ndipo carpentry na come in. So hapa carpentry tunaongelea kutengeneza milango, kabati, kutengeneza cabinets, vitanda na vyombo mbalimbali ambazo zinahusiana na miti. Na pia in advanced stage huyu mtu amefanya carpentry
bado anaweza fanya roofing. So bado unaona hapo hakuna siku kazi itakosa kwa yule mtu amefanya carpentry. Na ya mwisho katika building and civil engineering department tuko na civil engineering. Hii ni kosi ambayo inahusiana na ujenzi wa barabara na water supply system. So in short ni kwamba hizi courses ambazo tunapeana katika Riathi Rimba Technical and Vocational College ni practical courses na ni marketable courses. So ndio maana tumekuja kuambia wazazi na the youth kwamba tuko na habari njema, wakuje wajiunge na Riathi Rimba, wasome courses ambazo zitawapea skills, wajiajiri ama waajiriwe. Na pia wakati tunazungumzia hayo mambo yamesema mambo ya building and civil engineering. Yes. Tena naona ni kuna yenye inaitwa mechanical and automotive engineering. Abuno mayo gatokonya ngaki gegar ko kara mechanical and automotive engineering. Namba liba cross chitoi. Mbia muno muralia ande mbia muna sogo twaregania buna college ya Riathi Rimba asengencho yogo chakoleta obumanyi gochasa abarigeri pamoja na abasae baitu. Ekosia ya moto bwate igari ase college yetu ya Riathi Rimba una wate bire neri kurukunga mechanical engineering. Narko ganinte benga alise college yetu gotwa tu mechanical engineering una center of excellence. Pero kuligereria iki college chinyinga nkonyorore nga asenaro babwate chinguru bose asenaro ya serikali ya ligereti ekanyara ko bakegoteba nga eyetige twale chimashini chinyinge bose abalimu abange asense meyo bono eskuru yaito ya Riathi Rimba ne bwate chimashini chinyinge cha kisasa chirorore cha mechanical engineering. Ese mechanical engineering abana bakwegera mono anene asokorosie bintu na chi spare part chimashini chiri gale nabo chigo sichichuma mpaka charosi chi spare part egento kirigeta kire namba ibere ase department ya mechanical engineering ngotwara tole course yende kurukunga welding and fabrication. Welding and fabrication no kubwata ni chichuma ase genje yokoleta korosie bintu buna bono abantu ba welding ngukore abare ko ba abaya asokorosie bintu buna chitirisa korosie mirango goetani nabo ngochoro kwanyora nga siku isi ekarto kwagacha chinyumba about from kobeke rufu yechibao mbaro bakogani babeka roofing yechichuma abanda ba welding na bagochi bakorega sioro tokogenda buna asiki factory chiri chibwate chimashini chindito abanda bakorete mechanical engineering na bagocha bakorega sioro na ande toisa kurigeria bintu binde buna chimeri kwagacha body works yechigari abantu bakorete mechanical engineering nabo bakoenda bakore egasi ase bunayo igo ase school yaito ya Riathi Rimba ntubwate abalimu bali babwate uchusi ya hali ya juu na ande ntubwate chimashini cha kisasa ekyo omuntu arasigo cha aigere gakurworo ogendo fiti seamlessly ase industry na ikaro to kwa na to gandita na ya mestomai ga to ligoro ya mangana aya engineering ase skuru ya ko ligalisa kalega bwate mechanical engineering, automotive engineering na ande nero electrical engineering, electronic engineering karo chibwate ni just engineering ase telecommunication no ere installation no ere power generation transmission adene mono chi technical institute igo chimechete mono ase chigasi chamagoko okonyora nga engineering nerero oro mono buna bono inche gondo mwalimu wa electrical engineering nero somerete na ande nero kwegeri gali ase electrical engineering yego deal na okobeka stima ochakera kurwali ase korosiwa kare twegeria abana baito na bakogenda bakora chigasi oro una bono ase company ya Kenya Power eye korosi ego transmit omolero
gokora bari chigasi orro abandi mbaro barikiru ase company buna Kengen ye korosi umuriro erinde yabonera Kenya Power yamakotoretera gocha togochaka koru togocha nsemo yende ekere umuriro yo ikire ase nyumba nande abana aba bakorete electrical engineering na bagocha babeka umuriro yo ase nyumba babeka chitaya babeka decorations advertisement lights na bakore gasi yonsi toira nensemo yende ya electrical engineering ekara abana bakire gari ngo bayegeri tore igoro yo korosia kiredio bado na electrical and electronics engineering tomente bintu binde buna oborosia bwe kisimi siku isi orochi kisimi kero muntu nabwate nande chiko saleka litukase lituko igo bono mwana kabogoirie kosi buneye ya electrical engineering kaste kumubora na bagocha aigore egioski kiaye esako konya abantu asengenchi yo repair kiredio repair ki TV repair kisimi nande enyorere getoki kiaye litukase lituko tukuje kwa Goyaplin kuna business studies social work HR na kiga banda bakota ngaki karoko butwe kasi otenga and one HR si good news bad news to manyenga mangana amangi goro ya nsemiga ya mangana business studies wana se skureto tubate business studies yebate social work HR procurement na secretary mono tuchakere social work mono abante bagosomera de kusoma nabo kwa the community work health au community health workers abange ndo nabo kore gasi NGO chinyinge okore guidance and counseling as nyagitari as chikot osadona nere yobo konyba social work metero mono teri nere hand skill but nande nere gasi obisi kwaro gere both mono iroka the community health work you gere hand so ikotare binyoro ogambe n'abantu socialize n'abantu erindo nyaro kubaikera na kuba gotema kuba obokonye buri baganete then guidance and counseling yegango nyorore na opportunities nchiro mostly maybe on offices as job is cheto maybe chinyagitari chilokots no monto abange bakonya bakora the guidance and counseling then tubate HR enegasi office buna twate bire awonya nate nero tendeta bari queen as a given asobisi gete usase gasi gete nya nero tendeta bari ko ono ngonya toto koro keri abana baito erinde na basoka iskari tubate chi company chinyinge chi industries kogenda kera abana bairoke kerba koros automotive mechanical pasera si company chinene kabanya romondo ochukubate nene human resource kwararo nongonya ntobwate human resource tonyare kobora keri then tobwate procurement bonaiga it's active nere nakinate nere active because as the government nebwate procurement so ngonya aturo kobata gosomia abana on the current issues cha procurement na bunana kibakonya kwatena ne obokoredi ase serikali kwarare then secretary mainly ne gasi obisi kokonya bisi file kokora kubanga chi file messages office assistant na baocha barukuga bono ntubwato konya toto koro kereri aboro kiwabe kero bachire bari batete the office assistant banyara kabago baokonya on the same school bado mangana fashion design and cosmetology aiga senjo manyana fashion design abanda manya cosmetology timaitiga kiningi cosmetology timaiti fashion design nan mon beteno buson gwichanga we know ne wedil ne changa then cosmetology is about etuki and the beauty kwararire etuki no korosi go byara bya magoro ngoranda ngo sibiku baramagoro sibiku baro mubera mangana beauty yani no mubero mwanya bantu toteberende korosi mubero mwanya bantu wana se fashion design mainly togodil ne chiang tokonya koro keria boro kigwaba usona chianga alafu ase chianga ntubwate ndo ku fabric decoration ogo chanja ebitamba go se chianga eyugeranda fashion kwararire kwajarore
tutebe chianga chitishati stereo nya chirikire marieta chichorire chikorire ki eyeranda fashion design ama no busoni bono bwechanga chinyane then nande ine kosiri nakinanye tebe ekosi ya magoko nande ro itasire kyagera mwanya bantontoro kirmuntu ikabeke yanga unless tukutwensi gosinya saye ere changa chimagaraki chimanya gosira so ine kosira active ase skuru nande ere tiantebe vifaa vitu gutumia vile well equipped and vile the modern ebya kisasa bono iga then cosmetology natwateba ne kosie mubere bono gochancho mubiro tutige chianga bono konyorosie tuki no koyakachi nini nogo ogwechoka na tukirudi upande wa Chacha kuna ikosi inaitwa ICT. ICT unajua kuna watu hawajui tofauti ya ICT na packages. Mtu anafanya packages anasema amefanya computer. So labda tujulishe kidogo mambo ya ICT in brief. Asante sana. So ICT in full inaitwa Information Communication Technology na hii ni course ambayo ina prepare our trainees to the current digital skills zenye zinaendesha economy ya dunia. Lakini packages is ni Microsoft Office Suite. Hizi ni zile application softwares ya kutype na mambo mengine. Now hapa kwa ICT tuna prepare wanafunzi wetu kuwa programmers, network administrators, watu ambao wanahakikisha kwamba system securities ziko sawa. Na kwa sababu ICT inahitajika kila upande, imekuwa incorporated kwa courses zetu zote. Wale wanafunzi wetu ambao wanakuwa admitted kwa Riathi Technical and Vocational College wanafunzwa ICT. Na hapa kwa ICT kuna element ya online jobs. Hapo ndipo tunasisitiza kwamba wakati mwanafunzi anaendelea kusoma anaweza fanya remote jobs imsaidie kwa upande wa upkeep. Na kuna course sijui kama tunaita course ama ni masomo sijui serikali vile inaita na sijui jinsi vile mnaita Riathi inaitwa recognition of prior learning. Sijui mtu anaitwa anaambiwa kuja usomea recognition of prior learning, unajua ni kitu gani? Muralito taragenda se recognition of prior learning na njeremente nga ADSS school yaito ya Riathi apart from chikosi ekitwateba main the engineering part of it kwegeritore abasaye baito igoro ya life skills ngana kibabwenete komenya isikali namba ibere twabayigeria igoro ya ethics work ethics nabo konyora ngana babwate skill engia na maite korosi egari gose na maite kwagache nyumba lakini taliko egugasi inki yakogera labda etabia yeteringia tamaiti na kia korelate na customers bae kwanyora na basani bae barabu obakonyora jigasi lakini ere taliko egugasi gose taikorangiru kere customer ya morangirimo terigo chikoirorera nande kumurangiri igo ase college ito gari goche tore twa basomi live ethics ngakibabwenete komenya isikali financial literacy bamanyanga ekero bakuri kurwari nakibakora saving elinde bachikonyara ko bagochaka ebyasara ya plini mambo ya recognition prior learning sasa iwe ndio tatuelezea hii ni nini? Mbia mono ono RPL in short form go recognition of prior learning wanti ana chakra prior learning ya ndo maite no go soma ona ase prior learning bona ase prior learning igere obomanyi bona se in the format ya school to konyera buna obono omanyi buri omuntu anyorire isiko ye school tajete karanse kirasi masome lakini namaite gasigete gokora maybe namaite ko kubanga matabo namaite ko prepare site nyombe nyara ko bage korosiko ono omanyi buri achire iskasomire abutokurika prior learning especially abantu akonya gusana babundi umuntu akobo mwereri ochima tukomakaye gumanyire ko matukomakeigo umanyire kwa gacha nero so kirari bwe bwatire nyomba nero nyetene ni rero bika ina tuko prior learning bana kato comment recognition motiaye bono ntubuna institution
Kwarore. No gotambwa ngoyo. No gotambwa na oyo chiro tebire na maite gasi. Na ntu amurigiriri gasi ya na konyakora. Twanjira ni. Twaitebire na nye maite gasi. Kwaro ibone ro recognize prior to yani twanyari kunyetambwa na amaene na ochire iskari tachi tiskuru lakini akareke osomire nande na maite. Wana se prior learning ye. Ya so ira system whereby the government yanyana yoka ya korre publicity yanyere ko bage kurandi moso the president nyere ko aga kurani na bari bonse ba somire isiko ye skuru baende skuru bakareke baegwe certificate kwara so tadi na hindu tonye chageti igere recognize ne serikali kwara ona recognition of prior learning yekero monta achire Gusten tuna watu kumotarira. Ere na bago cha gusto karake. Gusto motarire kyagera. Na watu kubatarira isa itibra wono housing kero chigo koru na bonya twatarire go cyari. More na kyantu bago koregas. Kwara gusto idira abana twanyoro ndenero koregas yote yaya na nchini ntaite certificate. Wana ago cha nambe yameto go identify skill ya bwate na nerere. Twanyara kwa watu konyemanya. Buronge twamanya kwenye banga korengana ne curriculum ya skuru. Kwarore twanye bangana oyo ekosi yega nkosi gitabwenete goswa kwaronya no gosura chango tamunyana oyo fashion akarake akunyara kwa kagoswa karaso ire fashion ande twanya kwa tuko bangana category kitoko mobeka kagera masoma ye school dabwate chi categories tonya ko mato ko rank chi category chiko kuchi levels level 3 level 4 level 5 level 6 ejo mam na eresere kato mabangire yega naribono to mu access tanya kato ko amatemu so that neraite na bande irindanyore certificate ya nenengo konyere abange kyagera nambe manto mbere batanya batayigete konyana ni certificate ya primary kwanyora nanko mwere that social status kwarare na nere na bwate certificate wona recognition of prior learning yegango mokonyere nero twarake certificate at least nere boiguna na enchini ngateke enchini ndo asama somai eri akabere nabe konya kwage komwegasi tusukurige mono chifunde chinyinge chibwate chigokora maybe ani oyo cheta agasoma isiko bono ngere konyore gasi ne shida kyagera tari konyara kweresa muntu na ninjini nkorete gento gete unless muntu yo specifically ochire gara sa kore gasi orora maene abona mate ba life skills chingochira muntu yo chira orora maene oyo na murochi mwanya gete ogokorega egasi ochikombora lakini bono nyuma atara morora muntu kabwate certificate yeye na bori yo korige fude da bago kwa approach out yaya nimbo ni certificate ye ngateke nimbwate nandi bono ngo na bego konyo muntakini kwekerogo kwara abe promoted na kalto benda traru so ya plan na mangana research and innovation na kanonya kwa neroro na boyo mangana ko curricular competition ko karibu nanga gide kumnya kaisika wage mepira ni mtewi ora gingo kore rasa ya RPL onare ngote na onto tiga besoki ko bare iskari ba kore gasi tiga bache tunyar ko to ko batambwa asega seri ba kunyara okora erinde na barabu banyoreke banyore certificate da eba konye ase society bonde ko meta at least ko bateri sakariri yago abo ko chero da mute yana nchini mbwateke bateri sakariri nskiga ga go senkonye gaiga kwarore then to chegari skuru ndo bata mangana de ebona iko kuko curricula it's also outside the formal curriculum yani no era se curriculum lakini wanted that era compliment kwarore bona ziri atirimba fraternity kunyara kwa to identify talent kwarore echi abana babwate maybe no mupira like engoyo football mupira bwengoyo wa magoro baiskana omra then tupate the volleyball handball athletics and we are best in kwarore mostly athletic tupate the soccer academy whereby na boto konyora abo omwana uri maite wa kumupira na boto ko approach was to approach so that nereka kwa kumupira na intitomo that chance yo karaki yo ko support asama somo kwarore so bonsi ngoba bonsi tiante benanto babwatira neti amo then on the research fair we are best mechanical asing chotore the equipped
Kwarari. Bono research igoro tore. Na bono nto ika nationals. And at event fair skills competition tiganye koranga nchirenye kwane skill competition fashion design abana bago swae room ba compete korosie yanga against oyo tangana koros nando tangana korosingia. We were number 1 in the regionals. The kati wananto kaenda nationals ikobono turochimbia tore. Congratulations. Yeah, thank you. Na chacha tukirudi kwako, watu wengi wakisikia mambo ya shule, watu wanaogopa shule kwa sababu ya pesa, wajua watatoa pesa wapi. Sasa shule ya Ria Tirimba nayo ina mambo ya school funding sasa ama students funding inakuanga aje? Lazima mtu kuja na pesa kutoka nyumbani ama unakuja na ng'ombe, unakuja na maharagwe, unakuja aje? Yeah, ni kweli saizi wale wazazi ambao wanatutazama wanajiuliza hizi courses ambazo wanaongea tutazilipaje? Lakini nilianza kwa kusema ya kwamba tumekuja na habari njema. Yeah, sasa hizi courses zetu ambazo tumekuelezea ni kwamba shule yetu ni ya national government. Sasa kupitia kwa national government wana provide funding. Lakini sasa kuna procedure ya kupata hiyo funding. Haya ndio nataka nikuelezee kiurefu kidogo. Wakati ambapo tuna admit mwanafunzi tunamfanyia KUPS application for placement. KUPS ni Kenya Universities and Colleges Placement Service. Akikuwa placed na KUPS anakuwa eligible kupata scholarship ya serikali. Sasa ile apate hiyo scholarship tunamsaidia kuapply through higher education financing. Hapo kwa higher education financing tuna apply scholarship na HELB loan. Sasa hii scholarship inakuja inasaidia mtoto na ni pesa ambayo harudishi. Na kini ile HELB loan ambayo wanapewa inamsaidia pia kwa upande wa school fees. In addition, mtoto akiqualify kupata hiyo HELB loan pia anapewa upkeep. Hii ni pesa ambayo anatumia kwa account yake kulingana na kama alipeana account ya bank, pesa yake itatuma kwa bank. Kama alipeana account ya M-Pesa, pesa yake itatuma kwa M-Pesa. Sasa hiyo upkeep inamsaidia kwa majukumu mbalimbali huko shuleni ili masomo yake yakuwe seamless. Na pia through the same national government tuko na CDF bursaries. Wale wanafunzi ambao tumeadmit tunawa encourage wa apply CDF bursaries ambapo most of them wakiapply wanapatiwa. Na vile vile tumepata ya kwamba kuna county government bursaries. Pia tunawa encourage wa apply ili ya kwamba hizo bursaries wasaidia kusoma. So in short, yule ambaye akona moyo wa kusoma asiogope kuhusu school fees. Kwa maana government inasaidia kwa upande wa school fees. Mr. Omae, watu wanajiuliza hivi. Wale wanasiriri nitaki kukuana Kiswahili. Ngaro monda somiro kolire. Ngendo monda kwa bolinga ni nyore gas. Gose no ana mangana attachment gose internship. Institution ikorunga ya Tirimbango konyera banafunzi sasa meywero. Ngia muno morali nande. Institution ya Ria Tirimba nere unique in its own way. Tugaikaransa buna abarimu ba Ria Tirimba. Tukarigereria tukakora utafiti. Tugateanga twegeiri abana baitu twegeire abasaye baitu. Ntobwate equipment twabaigire buya twabaire skill yabo. Kuruga abo bono ngai bakogenda. Tugatebanga egente kemotokora no kurigereria igari se bakogenda. Buna bono bali bakora chikosi bune kitwateba cha building and construction. Ngoenda bali bakobera se building industry. Abo bakorire amangana yestima ngoso bali industry yo kobeka estima. Toga identify ki factory ne ki industry kiri kitoetana ine. Elinde tokabwata tokabeka okobwatana na barabo okuto korokaso mun wege songo memorandum of understanding ne ki factory kitalinge. Moralio ngangere nga indwe examples e ki factory kiri twabwatani na chirocha. Eye moya abo ne elie korokunga Angata Sugar Mills.
ne factory ere Transmara ekorosia esukari kare twabeka okobwatana na barabo igo yarosetigwo omwaka oria o 2025 omogima kere yari korosigwa tukaira abanafunzi baito ororo nabo bari gokora ogosamberi ase okwagacha na ebinto binde binge kobeka amache eye kabanga njaba exposure to skills kirikire e market nande kere yaera bakatotebinga abana baino bakorirbuya bakariteine bake reita mbachi tebakatotei nande bakora applications erinde bakori interview ekere gocha koiguru fully chi section kionsi erinde tonyako batuko ba supply ne labor force namba ibere factory ende twanyorete erange na into ne ya kiamukama eye gosi echae tokarigere tokanyora ngamba bwate chigari chinyinge chichigosomba echae gochi se factory abana fancy baito bali bakora automotive engineering tukabeka okubwatana na barabwa tokubaira ororo erinde banyara kwa bago service chigari cyabo erinde banyara kwa bago service none chi machine kiri gukora ugosia echae goitani na abo ngotumia bale stima abanafunzi baito na bakogenda ororo banyora amasomo saidi aliale current eyende tobwateranite nero ne yasoiti eye gosinero esukari factory ende tokobwaterana nero no gembo nande yo moiso ndanya ko bagingo kwanera ne ya superplast ya superplast ige korosi chi mold unabona kerota yete korosi igento ne echuba ye plastic igo gocha kwarosi mold engabune gento kerito gwakera amatobori kero kwarosi ye box buneria kero kwabekire sikeime gokonyirusioro ya rusi shape bono tokubarose chi mold buna kiri kyaenda chi factory gochi Nairobi bachi kutumika sokorosi ibintu buna chichuba ibikombe ne shapes mbali mbali igonga ase school yaito yari atirimba ngokonya turi abana baito banyora attachment ese bakogenda banyora chi skill saidi namba ibere ntoriko batigerawo twabakonya koligi chigasi erinde aliesi chigotoka twababekora buna ibono naruri buna example ya Angata Sugar Mills na goitani nabo twatebire nga ngokora turegento tokuruka nga dual training abanafunzi basome gwake ase school emetie 3 barusi woro bairwe se industry nande baberore emetie 3 kwetera training ya dual training tokanyora nga abanafunzi baito igo bagotwara ubumanyi mono nande kero bakire isikali customers mbali ko complain embiama na eso gokorera ayonse gwakwanire na mangoragero no murigereri torigeretie STV yagatembe marogo lero bagane bare studio kururia Tirimba oyo chaka na into manyirenga ningi keragere anare ko bagakwenda gusomera school kurunga alia Tirimba Technical and Vocational College in summary go say in the fewest words as possible kirira nyaka gote murigereri oito nga achore school ya Tirimba gatojo kolera ya mono nando muralia nataka gotebia abasai baito pamoja na baiboli na abaligererie bonsi nga school yaito ya ria Tirimba ne bwata maya egento kerageronye chore na mbe yamo buna register yane yatebire gotubwate enjera yo gwakana school fees ere flexible kera bakiralia ngo baratore twabaire step by step ngana ki baranyara ko babakonyora funding nima itenga obotaka no bonke bore semeji nande abasai baitu ko sa baiboli obatwara obwoba koleto umwana lakini ekara ikiralia gomwetitore step by step ngana ki aranyara ko bakagwakana school fees yeri yae akore kendo kende gya kabere ase school yaito ya Tirimba ikotubwate chi machine cha kisasa kirito go traineria una tua beire togoteba kurwe se mechanical engineering togenda se textile go se fashion igotubwate chi charani kiri cha kisasa chi machine kiri cyoko si kire cha kisasa togo cha sobwaga chi tokobaeresa chi technique kire cha kisasa namba isato egento kende kera gere mwanafunzi achegalia ngelinga ekere twa trainire abanafunzi baito ntoliko batigera ororo ngotara tole twababwata okoboko ase ng'encho
yoko baorokereri ng'ana kibabwenete komenya ase community naende ng'ai baranyare koba bagokora egasi ekio moiso ndanyare koba gingokwanera ngeri ng'a abanafunzi baito ese training yari tokorwa na beko ba recognized both locally ase market ya local na at international level oisa kurigereria unabona iga abasai baito mpaka ne iri abange kogenda ase chinsi chese kobuna Asia continent ya Asian ibuna Qatar mpaka ne irioro bone kere to train intoligretinga ntobwate the local market naande ya international to train abanafunzi baito buya ase ngencho yogo fit in that market Buya muno mwanju muligeri ngolenge kwaga kire gatagarara korwasa ababwatani besukuru ya Riatirimba Technical Vocational College uyitosinyene nera niga kurukunga Jackson Omae uyora deputy principal ya administration gati ya kurukunga ya Plain Nyakundi deputy registrar nabogo Jackson Omae uyole wose Paul Chacho yoro mo registrar asense yende iyo mweli kwikira mwato kolda mangana ego ensema yengambo yagatana mwanjwa umuligereri tomerana sa mangana mayaye kyonga chinsenya chikoraga chinsenya gendera gotegerera nakobwati Mirable Jones yagatamba TV kyoga kama musi ine nuganeti konyora gisemi chingi ya chekerero Riatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January ya yugenderete niko bakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Samarieta ngoro kwa Jackson Omae igondo mwalimu Kabere ase skuru ya Riatirimba Technical Vocational College ose deputy principal ase college ya Riatirimba Technical Vocational College is located as a Nyaliwari Masaba constituency, a ward ya Gasusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu, abanafunzi tubwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayigoli baito gotwara baro bwaba ase ngenjo ya school fees. Kero mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tole kubayijoleria kusips ejie kuba funding kuruase serikali pamoja na funding ya kuruase High Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobworora na kutabukia kwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaye baito pamoja na abayiboli bareta abana babo banyako bakonyora skill ekira abakonye isikalia nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba Riatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Ne noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiri golidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyi baitabo bare nobo munyi baiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bombo yo mwanone kiriri jane